Dagurinn í gær var ekkert smá dagur, sko. Byrjaði daginn á því að vakna snemma og fara út í búð að kaupa mér morgunmat. Fann dálítið vel fyrir í kálfunum eftir kálfaþrykið sem við gerðum daginn áður. By the way, garðurinn hjá henni. Alveg ótrúlega flottur garður. Eftir að hafa fengið mér morgunmat og farið í sturtu og svona og maðurinn var að vakna og líka búinn að fá sér morgunmat. Þá fórum við á puttanum upp í háskólann í Stuttgart til þess að æfa. Það tók okkur svona klukkutíma að komast þangað. Fyrsti staðurinn sem við búum á byggðum í 1 mínútu og 20 sekundur. Síðan þegar við komum upp í Stuttgart ætluðum við að fara að æfa. En við vorum bara bæði að deyja í kálfunum, þannig að við æfðum ekkert mjög mikið. Síðan svona smátt og smátt að fórum við aðri veginn til að æfa. Mjög skemmtilegur staður til að æfa og það þrátt fyrir að þú getur alltaf staðið. Ef með hund með sér, rosalega sætan parkourhund. Hello doggy. It's so cute. Ooh, good one. Go for it, man. You can do it. How is that even possible? Oh man, that was so fun. Yes. Oh. Yeah, that No, was I'm not gonna go. I don't know how to go all the way up. I mean, I'm either gonna break the pipe or. Oh! Yeah! Oh, great job! Oh! Oh, genau. Ah! Jetzt musst du da komisch hochklettern. Yeah, that was Got fun. it. Yeah. Okay. Ein bisschen Genie. Oh, that was such a nice landing. Yeah, that was good. Oh yeah! Okay, okay. Oh god. Okay. Nice. Ich wollte eigentlich so, weißt du? So einen Regenschirm, den man Ja, aufspart. aber da geht ja nichts rein. Trotzdem nicht. So geht da mehr rein. Wenn du bis dahin schaffst, dann schaffst du den anderen Decke. Yeah. Yeah, you're good. Sorry, Schatz. Sorry, Moderator. Nächstes Mal sag ich ja. Við æfum þarna einhverja held ég 3-4 klukkutíma. Síðan tókum við bara lestina niður í bæ. Þau fóru á eitthvað stað til þess að æfa en ég fór
fór að hitta Bernd og Lothar. Bara að finna út hvar þessi veitingastaður er. Ég hef ekki hugmynd. Fann staðinn. Loksins. Bernd var sem sagt með pappa í skóla í Karlsruhe og Lothar er kærastinn hans. Þeir búa báðir hér í nágrenninu þannig að ég fór út að borða með þeim. Ég hitti Lothar sem sagt að einhverjum ítölskum veitingastað þar sem við borðum kvöldmatt og spjölluðum og eitthvað voða fínt. Síðan þurfti þeir að fara að pakka út að þeir voru að fara í flug til Portúgals morgunin eftir. Þannig að þeir fóru heim og ég fór bara hringt í Maren. Þau voru þá bara komin inn á lestastöð og voru að fara að taka lestina. Þannig að ég spretti niður á lestastöð. Hurðirnar á lestinni lokuðust einmitt þegar ég kom niður tröppurnar. Þannig að svona rétt svo með staðið. Þannig að við þurftum að bíða hálftíma eftir næstu lest. Síðan ákváðum við ég og Maren að við nenntum ekki að bíða. Svo að við fórum bara í nokkur rúfmisjón. Kíkja á þökinn í Stuttgart. Fyrsta þæki sem við fórum upp á, það bara rosa einfalt, fórum upp einhverja lyftu. Það var búið að búa til strönd ofan á þakinu og fólk kemur þarna greinilega til að fá sig einhverja koktela og partíja og svona. Við ákváðum að reyna að komast inn í húsi sem er hinum megin við götuna, sem er eitthvað rosa fancy hótel. Svo við löpum bara beint í gegnum lobbyið og inn í lyftu. Síðan þá reynum við í einhvern tíma að finna lúgu í loftinu til þess að komast upp á þakið. En það er heldur ekki að virka neitt svakalega vel. Finnum eina lúgu, þannig að það er ekki hægt að opna hana. Og síðan þá, loksins að þá finnum við aðra lúgu. Förum eitthvað upp og finnum dyr sem fara út á þak, en það eru læstar. But there wasn't a way out. So sad. Svo við fyrir bara eitthvað aftur niður og erum allt Sjáum hús þar sem þú getur séð stiga svona utan á, fara upp og bara eitthvað, já, ok, gáum hvort að þetta sé opið. Þannig að við löpum að því og það er bara eitthvað 60 samhæli hérna inni. Við bara eitthvað, ok, við verðum víst bara að komast í gegnum þetta. Þannig að við löpum bara beint í gegnum aðaldyrnar, gegnum allt fólkið. Allir eru fínt klæddir og við eitthvað með bakpoka í strigaskóm og hettupeysum, en einhvern veginn að þá löpum við í gegnum allt fólkið án þess að vera spurning eða spurninga, nánast eins og enginn taki eftir að við séum þarna. Löpum upp stigana, komast í gegnum einhverja hurð. 60th birthday going down there. Yeah, so like a 60 with balloons. Such a dark place. Is this the opera? Oh yes, it's so awesome.
Síðan þá bara eitthvað komist út. Förum síðan heim út af ógeðslega þreytt, tökum lestina, tökum kalda sturtu og krössum síðan bara í rúmið.